Nde radio yatru. Naam. Ridja harumwa libakia latru la pvili, le hali ya Salimu na Salimu na Djaudari. Libakia la pvili, ripara amba ne Djaudari hende harumwa liduka la Said Umari Mtsamdu, hondro tsaha marchandise ya hudjo bua mwana hazi wahe wa hudza wajau. Wakati ule, Sanda tapara harumwa liduka la Said Umari, waye kamdji Said Umari mba, ndo nuhirwa deni Said Umari, au deni, be atsotsaha apare commerçant, ndipvwapvo alo na mali, hende hanunue, hadja busuzie. Djali wamba ne hende handa mpara, e harumwa liduka la Said Umari. Hangia, hamrongoza Said Umari, Said Umari hamkaribisha, hakaribu, hamnensi, mba ishiri hakentsi. Vavo Said Umari hamushia Djaudari, hamdzisa rongoa zi habari wadja nazo pvani. Mwambia mba, lo kamba habari nadja nazo pvani, tsinaona marike wangu pvani, mwana mpesa wangu pvani, na pvinga pvani, ndjo tsahao nunue biashara za hondro busudza, nafanye mwana commerce wajau, busudzie wana mpesa wangu wao. Pventsi mbaki nao tu, tana ndo wala wandro koma, nako, na pvendza mba nidje ntsahe wana marchandise, na busudzie nifanye mwana duka. Ambewa. Amwambia pvo Said Umari amtsamba pvanu, na pvanu ola hapvi. Amwambia mba mtsila Domoni, makazi yangu nde Domoni. Domoni mba ewa. Pvani dzina laho hirwa deni. Amwambia mba wami dzina langu nihirwa Djaudari. Djaudari mba ewa, Djaudari mba ewa. Ayi. Pvale waye Said Umari arengeleza pvasa pvasa fete shiri, Djaudari hakentsi. Hakentsi. Hamwentsi. Na pvale imana ya Said Umari ya mhakiki Djaudari. Lidzina la Djaudari lile lina maana dju la Djaudari. Na waye Said Umari nda alidjua akolizunguha mba alipare. Mana sa mtru asindro tampara lidzina lilo, atsokana maesha mengi ya tanafu harumwa ulemengu wahe, harumwa maesha yahe, pvapvo apvendze aparisi. Yaani Mwezi Mungu hadjaanlia, alipara. Amwambia mba basi, Said Umari amwambia si ndrongo zo tsahao pvani tayari. Marchandise ya tsahao pvani, qualité yontsi itsahao pvani tayari. Ntsohulidza. Basi, pvapvo wakati ule, ule Said Umari harenge kartasi, hafanya ngiha pia kila shintru sha lazimu shike dukani, shudzishihe dukani, hafanya i bilan ya pvapvo zindrongo zahe, amwambia Djaudari mba basi, kupva marchandise yani. Wende wabuzudzie ya hikoma, na kaya koma, naye ono ya shashiha dukani ko, djo renge tsena yangina. Elewa. Pvapvo, bwana mpesa akapvinga hule, Said Umari, amba marchandise, abuzu amwajoutia tsena ya marchandise yangina. Mba yo amba tu d'avance rabusi. Haya, wakati ule waye Said Umari, rasa atowa ligari lahe. Amrenge shofera wahe atowe gari la bisi la beni lahe. Amba shofera, ikartasi ile, mba umsidungana na mwenye unu pvani, mwende harumwa imagaza yangu. Mwende mwambe magazinier, Hasome zintru mashandizi, zilo pvapvo piya mwahizirenga tamtiye garini, emballage piya ligari, lidja na mashandizi ya pvapvo, mdungamana na mwenye unu tamwingiya harumwa mudji wahe wa Domoni, ondro mtakabazishe zo pvapvo. Pvapvo sahe, shofera arenge kartasi, yangiwa piya mashandizi, ambi nadja hodari, wapashiya ligari, wande harumwa magasin ya Said Omar, wana ahensiyo mashandizi zahe. Basi. Pvapvo, wandra wafanya emballage sahe wapvashiya, kila shintru sha stahiki shike dukani, shishi. Na pvapvo, Said Omar amtsia pvanu, duka lini, pvanu una mpapvi, ndo ngedzao, au jeje, amwamba pvani, nde sondro ndisa pvasa, nde bismillah ya ligari, ya liduka. Besa katana shintru, be pvo napara wana mpesa wani, lomba ne, ndjo warenga, nidjo warumiya harumwa ulezi wa mmangu, na mana mtru anibakiya nde mmangu, bangu afu, bakiya nde mmangu, na ndo warenga mbari kuwarumiya tu, nisina tsena wangina, tsodjo warumiya wakome, ninaona mba ne nsirenga djeni, zunguhe wana bidhwa, wana commerce, wana zintru djeni nibuzudziye. Ndjo nipare shintru nimleye mdzadze mmangu. Anibakiya. Amtsia basi na wawe pvani una wananyaho, au nde nafusi yaho tu, nde wawe tu. Amamba, tsina wananyangu, wahanda wamle mtiti. Tsina hiro Salimu, tsina na wa pvili Salimu, tsina na wa raru ndo wa mdjaudari. Be, wananyawo wa Maore tsina, wa Maore tsisina. Emana wakasi pvumodja na wami, be wantrawa, wandredzao harumwa midji yangina hoho, nda kensi hoho, na ntrashuwao, wanlishiya ulezi dagoni, rangu bangu akale, batru akale mengunu ndo wanlishiya na ulezi, hata batru adja futsi watsaha, mba ne redjeri mdzihe batru no haraka wadja, wao, wakensi zao. Basi. Pvapvo ne napvendza nirenge wana mpesa wanidje nibuzudziye nimwangalie mmangu. Ha? Wapashiya ligari, wapashiya ne zintru, wadja plasi dju, walazimu wani zintru zisiswa, djaudari atakabadhishwa zo pvapvo. Shofera wa Said Omar amwambiya mba ukumbinga ta mpaka nde harumwa wana fanya commerce ya, undru amsisiye marchandise pvapvo. Pvo urege. Adja sahe, adja msomoleya djaudari marchandise pvale, aregeya zahe, djaudari adja mizi liduka. Liduka, mali dja duka. Amba ne lo duka lo mba la moni pvudjaya, hata pvu, henswa na pengele nurde. Li ana la leo pvani mtru aku kana moni duka na pengele ni duka. Basi. Pvapvo akensi na zibiashara zahe, na pvapvo patron wahe Said Omar, madame djaudari amrenge kama mba ude patron wahe. Yelewa? Said Omar amwambiya mba ze zintru wa udza kazikomo, au zipvunguha ko, kazikomo ko, kakaza koma no kutsaha zangina ko, udje urenge. Wa, fika nalo. Mana mkokotezi yo halilo, amdjuwa, afungatsane na djaudari, hauka mba amdjuwa mana ya djaudari. Ilo ha faraghani. Na imana ilo faraghani, wa tumbuhani ya ntrongo mba iyo imkensiliya nde djaudari. Na iyo ntumbuhani ya maana ya manufaa, yaani ya maesha. Basi. Pvapvo se djaudari adja kensi sahe, na mwana biashara wahe, na mahe, na madzali biashara adja ifanya pvapvo dagoni ha mahe, buwa liduka pvapvo dagoni ha mahe, wakensi, wasiudza. Na pvapvo ntrongo zile, duka lahe lile kapvwa, wananyahe walo mbali, ole walo, ole alo Sima na alo Mpomoni kawashi. Wahentsi tumba pvani batru, wafa basi, djaudari, la baki hoho na matru basi. Na pvale kawadjimba djaudari, a djaudari na maana na shundru. Na, basi. Pvalo sahe. Djaudari akentsi pvapvo ta. Wananyahe wale. Wadja hata eparwa namba ne Salimu na Salimu imalile waka ipvinga wakanda, wandra Mpomoni hule modja alola Simana, modja alola Mpomoni, yo wakomea. Tapvo yakomea, wapara hamba ne wantraoshe wa dumbiza. Wadumbiza madlagoni, uka wasina mali, fedha tsena. Wadjipara hapvi de mkirishu, de bwanu walalao. Fedha ile ya mana wantraoshe wako wapvendza. Wakana mali, wakana shundru. Lo pvanu kawasina wantraoshe wadumbiziwa malagoni wakuenshi mkirishu. Wo weli. Be hali wadumbiziwa ne kapvu mtru amdjuwa mnyomba pvale, mtru akwentsi, Salimu akwentsi mba yeda adumbiziwa dagoni weke, au na Salimu akwentsi mba yeda adumbiziwa dagoni weke, na pvale ntrongo ile iwa idjirishia do wo weli. Pvapvo, Salimu de mtru muhu. Akentsi tsangu amba he, pvapvani djetsi silawa, nafunga msafara, na ndo, mpara mwananyangu, Mpomoni ho aliyo. Endo kamba ne, wahe wana mpesa, pvo mbakiya mwana shintru, ansekure mwa shintru, nidje, nipvinge ninde dagoni ndo kamba mbweni atsontsaha, atsonregeza dagoni. Afikiri ntrongo ile. Mapvo afikiri saya, ngwamba pvani meso ahima kudunga indzia, anda mzunguhe mwananyahe Mpomoni, na kama, ama, mambie matungu ya mpara, zo za mpara hunu, baina he na mtrumshe wahe, na kapvo mbakiya mwana shintru, amsaidie, ambe. Asi, na pvale kadjimba ntrongo ile ya mpara, ile ya mpara wadjo mwananyahe Salimu, Mpomoni hulalo. Haya. Isuku ile afikiri ntrongo ile na waye Salimu hulalo, na za mpara wadjo mba adumbizi wadjo dagoni kulala mkirini. Afikiri wadjo mba, he, djetsi silawa nanda, sima, nanda mwangalia mwananyangu Salimu, mwananyangu mtru muhu, na mwambia zanidjiriya baina yangu na mtrumshe wangu mba mtrumshe antolea dagoni, tsisina, pvo tsisina shintru mba rukuleana andumbiza dagoni, na kana mwana riali, ansaidie, ndregea, nidje riparana na mtrumshe wangu. Wafikiri ntrongo zile sawa sawa. Pvapvo wafikiri sawa na ule Salimu ahime asubuhi, adungu indzia ya hwenda Mpomoni mba kondo mwangalia mwananyahe Mpomoni, na ule Salimu adungu indzia ya hudja sima, amba ne wasidjo mwangalia mwananyahe waliana kila mtru amwambe ntrongo za zidjiri, ne wadjiliana. Wadja sayi wadungu indzia, na indzia ya hwenda Mpomoni modja tu, na ya hwenda sima modja tu, wadungu ndzia sawa sawa, tawe para hari na hari pvo indzia ya baina ya Mpomoni na baina ya sima, ga. Wadja gahamiana wo weli. Ai, unde wawe Salimu mba, odo mwananyangu Salimu mba, pvani, ukwenda hapvi? Mba, ai, mwananyangu Salimu. Udzisa ntrongo, utsopara ntrongo. Be ntrini, pvudji ntrini, mba pvani halini, tsitwa ndzu bidoni. Bwena ntie ndzu bidoni, antowa dagoni, hata subabu mba ne, imali laka ile laka nayo rakolewa na wantrashe, ikomo. Pvani hali ntsi, bwena ndumbiza, talo pvanda hena suku pvwaza para suku, uzungu wa suku nsanu kamwemba, wami, nlala de mkirishu, na hi, zunguhana no zintru mule na hila. Ambewa, mba basi mwananyangu. Wandzo wanu warongoa mba, pvudzana wami ne hora, basi mwananyangu ya hupara, de yanipara wajau. Ya hupara de yanipara wajau. Zihali tolwa dagoni, ne lwa misi tolwa ajo pvani dagoni. Pvani wa msi ufikiri de wawe Mpomoni homba, djeni upara nukamba, tsopara mwana shintru nsekure. Zao zinipara na wao zihupara. Haya. Pvapvo rishaba. Wambiana kamba, basi pvapvo rishabwa. Pvapvo rishabwa, basi pvapvo shwara ntrini. Mba shwara nalifikiri li shwara. Lisodjifanyolo. Wahimi pvale ta, wafikiri mba basi. Pvani ralawa Sima, na wami nalawa Mpomoni, karisiregea tsina midjini hatru, karisiregea tsina midjini, mba rikuregea Sima, na au rikuregea Mpomoni. Be pvani rikuzunguha ndzia ya hwenda, de hatru Domoni. Rende Domoni. Na makswada yatru rende Domoni. Karisendo tsaha ntrongo nyengi. Be risende na mwangalele mdzadze mmatro. Ka dagoni, rimsike likosi, rimvunyirize pengeleni. Rimtowe dagoni, ne rirenge lidago lo rireme mna dari liudze. Lidago. Ele ona ka djau dari hapva pvo ne ritsodjuwa ramtriye tashi pvandri mbaliye pvanu. Katsorishilizia. Ne rirenge lidago lo, riliudze. Ripare fedha, ranyisiana pvapvo, rije regeana, rije ripare wantrashi watru, rile maesha yatru. Pvapvo wapvana mihono mba kweli yo kude ya lazimu. Ma pvapvo wadungu kamwe ndzia. Wadungu ndzia, amba ne but yao wala nayo hao, hule, wala wana but yao kamba kuro, udza le lidago lao lile. Pvo lidago de lilo be, wamtole na mao dagoni, waudze lidago. Pvapvo, sahe, waja, waja, waja ha mindru ta, waija ipara pvahanu, urongolwao Domoni pvanu, urongolwao mba ne stade. Urongolwao mba Fukuju. Waja para Fukuju pvani, pvapvo wangia Domoni. Waja para wantru mama. Wahima waili wararu. Wahima waili wararu wantru mama wale. Wakujopvira wantru mama wale, luwarongoa mba, ayi bwana. Wantru mama, upara ntrongo pvanu pvendza, wona ntrongo pvanu pvendza msifidze yo, nyawe. Wantru mama wale wakusifidza na, ayi bwana, ujuwa ntrini. Mba tsajuwa ntrongo. Mba basi pvani zivau-vau, duka la djaudari, alangi hapvani ma, na zivau-vau zahe, zalapvasa ntrini ho. Alozi de douane zaja hari wa liduka lahe. Mtru kapara nunua zintru pvapvo balahe. Wantru mama wale wakusifidzana halile. Zivau-vau ntrongo nzuri zilo dukani ha djaudari. Nele wananyao waja sipvira pvale, kamwe wasipvira, sijopvira na wantru mama wale ne ndo wasikia, wantru mama wale halwa mpara dzina djaudari. Na djaudari yo, de mwananyao. Pvale warongoa wazi, no wafulishia fete ntrongo ile. Waja jua mba pvale djaudari mwananyao ana duka, yelewa, tatsilo trangaziwa hari wazi mikro na utrangaza na wantru hulisifidza. Mdjini. Pvale msafara ule wakamba wakushuka direct dagoni, hama waja msike likosi ma wamdumbidze pengele wamtowe pengeleni, ne warenge lidago waliuze, wapare fedha wande wapare wantrashi wao, pvale wo waregea nyuma. Waondzowa ndzia yangina. Ndzia yangina ntrini ndo waiondzowa, mba wazunguha de ha Kavi. Kavi yalo mdjidju pvale. Wasenda mahakama ha Kavi wazindro shitaki wo djaudari. Wande ha Kavi mba senda ndamshitaki djaudari. Baina ye mali yo. Angi hali duka, wande ndo wamshitaki, mba ne tawa juwe ntrongo ye mali yo djaudari. Haipara. Pvale waregea nyuma sahe, wande ha Kavi. Wanda para Kavi. Wamrongoza Said Kavi. Said Kavi wakaribisha, wangia, wakensi. Haya, wanamdji salimini mwaja pvani. Mba Said Kavi, ntrongo raja naye pvani salimini tsi salimini. Je, ntrongo ntrini? Ndo hukamba Said Kavi rina mwananyatru pvani. Odo mwananyatru mtiti. Alo ha Domoni pvani. Airo djaudari. Djaudari uwo ndo mwananyatru mtiti. Ridzalwa batru moja na matru moja. Rilawa pvani, ridungana na mwananyangu unu, uhirwa Salimu, na unu ahirwa Salimu, ridungamana, rimlishidja udhari Domoni, na Batu, na Matu, na wasi, rifungu msafara, mba rikulawa, rende razunguhe maesha, pvanu pvangina, renda zunguhe hazi, haripvwa maesha yangina pvanu. Rilawa sahe. Na pvo ralawa, karasafiri, mba risafiri, be rapvapvo haripvwa yi Ndzuwani pvani, rende haripvwa mdji wa Sima. Pvo randa haripvwa mdji wa Sima, rende ripara mbane, ritsahe wantru, ntrashe rilole. Ndapvapvo ritsaha wami Salimu, tsitsaha wangu mtrumshe Sima, mwananyangu Salimu, harungwa mba ya kwenda Mpomoni, ande anda atsahe wahe mtrumshe rwakensi. Basi, ranyisana halo moja nde Sima, moja kensi Sima, na moja nde Mpomoni. Pvapvo rikensi. Rimlishi mwananyatru Domoni, na Matu, na Batu. Mwananyatru Djaudari, akensi pvapvo ta harumwa mwiso, uidjiri, wafati. Wafati unu waidjiri nde baina ya Batu aridza, mwenye uridza. Waridza, wande Salimu ndo wa, na Salimu ndo wa mwaledza o kazi zintrongo pvapvo wakumshitaki kamwe Djaudari pvapvo. Ehe, pvapvo adja kamwe kushitaki mashtaka. Pvapvo, uidjiri wafati. Na wafati unu, uidjiri mba nde Batu laridza dafa. Pvapvo ribaki ta pvani karishi. Mba pvani Batu afu, ta harumwa mwiso pvani wasi, rilawa, mbane rikudja, ridje rimone wadzadze watru, rimone Batu na Matu. Tara imo rongia mdjini Domoni, rarajua mbane pvale, Batu anakiliha afu, yelewa. Situ, mwananyatru karishidza, wafati unu waidjiri, mwananyatru karitsaha, karihira, raja amdziha Batu rontsi, adzama, amdzihi Batu, abuzu, arenge, na imali yakabaki, yaka dagoni, mba ikana Batu, airenge, adziswarifia. Pvani wasi rilawa mbane rikodja dje rimone Batu na Matu, tarehi para harumwa mdji wa Domoni pvani, ripara mba pvale karisina Batu, Batu afu, rikia mbane na wa Djaudari ule, ana ganga la duka. Lalo nalo. Hali ganga la duka lini alipara djedje. Pvapvo rusijua mba, hulipara, halipara, nde fedha ya mali ya Batu, ndarenga adjiswarifia, angi hali duka lini, adjiswarifia, amdzihi Batu, arenge na ifedha, adzamia, amdzihi Batu, adzama, amdzihi Batu, karijidza, abuza arenge na imali, adjiswarifia, atrende ha tajiri. Pvapvo Said Likadhi. Said Likadhi. Dawa zindri djo mshitaki ozo Djaudari. Risiko pvendza Said Likadhi uzidungi ha mihono mili. Tarasa karalawa Domoni pvani. Mba rikuregea harumwa midji yatru riliyo. Neke mba ripare hukuma ya lazimu yimpare Djaudari. Ne hukuma ritsaho rifanye, Said Likadhi uifanye, itsaha imali yo ya Djaudari alone pvapvo. Ike mba shwala nde shahe kamwe. Shwashila dukani pvo nde shahe. Shabaki, shendre shanyesewa mafuvu mararu. La raru, nde laho, Said Likadhi. Laho. Ile, laho ndro pvao. Renge maili ndi yatru. Kila mtru arenge la. Rimtriye poubelle. Rimtriye poubelle Djaudari. Rirenge mali ya rumia kamwe, nemana ile mali ya Batu, ndairenga adjiswarifia, weke karitsaha raja mdziha Batu, rapare adjo mali ya Batu, ratrende ha tajiri. Pvapvo rende hantrini mba Kadhi, wapara introngo ile mba idawa ile ina, ina ntrini mparo, ina mali, ina mparo sahe. Pvapvo arendeni, afanye convocation, awambia Salimu na Salimu ba hana mkentsi pvapvo. Na wami nikufanya pvasa ni convocation, nimbe yo polisi pvapvo, andra mbe yo, andra mconvoquer Djaudari, awaswili mahakama pvanu. Pvale kadhi afanya se convocation, amwangalia gendarme pvale, ambayo haya direct, madza Djaudari akuzilihwana be, akuzhwana dukala. Andrene juste andra mpara, kamwe gendarme ula andra mpara kamwe Djaudari mba ha dukani, amwambia mba bon, ringa convocation sio, na lidjabu layo kamwe pvapvo, ni sustaha wapvo hapvantsi apvo, nikuhuvinga kamwe direct. Samplamba, ubaye, baya liduka, uvinge zila kile, runga mara ndi, rende swaha kazi ho. Djaudari kadjijua zahamba pvale, arendeni, au arendeni, be, kutswaha kazi. Il faut ande. Kashua mba fa khalati be, kutsanda shua. Wala ule kamwambia mba pvale, wantru ngo kaza de ihwira ho. Basi, wadungamana na gendarme ule, ka wawaswili ha kazi. Wandra saya ya kazi, wandra awapara wananyahe Salimu na Salimu, ndo walo ha kazi. Wale kazi, amkaribisha Djaudari angia, ambaja, sha ishiri akentsi, haya. Amdzisa Djaudari, he, ode Djaudari mbewa, ode Djaudari mbewa. He, o Djaudari, wani deni, wanu wajua. Djaudari, anikwamba, he, wanu nwajua. Wami nwajua wani. Wani deni, mba o wananyangu. Wasi wahirwa deni, mba uwo de Salimu, ude mtru muhu, wadunga de Salimu, udadunga, mbo wami Djaudari. Ah, mbewa. Ta o wananyaho, mba o wananyangu wa baba na mama. Basi. Ndo ukamba wananyaho wanu waja mashtaka pvani, wajo hushitaki wo ghalati waifanya hodari, mba ne yo ghalati ndzitro swafi. Mba kastahaki uirende. Nile hukamba ne wananyaho wanu walawa wande misafara ya ndzia, wahulishia bao na mao, ndo ulo nao, uja baki wahulishie pvapvo mba wa, kila ntrongo iso ijiriwo wajidze na wao kawadzama, wanwalo, be wao wajua mba wao, moja ha Sima, moja ha Mpomoni. Uja pvwijiri ntrongo ndzitro. E ntrongo ndzitro iyo ndo wafatiwa banywa jafu, urenge wafatule wa ubaya tu. Kwa watsaha wananyaho, mwaja mdziha banyu. Pvapvo, udzama umdzihi banyu, baonyu, bila huwajidza wananyaho mba waje mdzihe banyu, nyo wararu. Buzu bwa mdziha banyu, urenge ne mali yakana banyu, utajirishiha wangiha duka, una duka. Au, ntrambo zo, ode kazi la mhakiki, ntrambo kusina duka, ba, kweli utsina, unamba ewa. Ah, basi pvapvo. Karisara hujwamba lo lipara hapvi, ola deni, ola deni, la le ber, si jwamba, de mali ya banyu. Warenga, wajitajirisha pvapvo. Ude amotsa haja rongoa ntrongo, na kazi ya Djaudari amotsa haja rongoa ntrongo ya hujidailia, na kazi ya kuzamidza marumbu. Pvo kazi anomewa mparo be yajo paro. Balwa jo likwende, hodaro, ewa. Pvapvo, ule Djaudari wamba, ntrongo zo zijiri kweli batru afu, be kabla sa mdziha batru sedi kazi, na libarwa lala wala handra de wananyangu. Tsiwajidza, tsiwapveleshedza mabarwa, tsiwapveleshedza ntru mba ndo wajidze, na wananyangu wao wandjibu ntrini, mba zabaki, zinibaki ya ndo wami. Yelewa? Batru afu be zabaki zinibaki ya ndo wami. Pvapvo wananyeseza mba na mba wo kasa, kawaja, wala kasoja. Kawasija, wala kasoja. Pvapvo tsirendeni. Tsifanya langu shuwara nakana lo tsimdzihi batru. Vavo, unamdziha batru. Na batru aka rendeni, amba ne, akana na imali yahe akana, awapva ndo wananyangu, ndo wandra, wami kaniba shitsoko shontsi, be anlishi, ndo wami. Basi. Yangu ya bangwa nimbaye, kabla kakafa, nimba nde ziravi. Tu basi nde shwa naritisha sho. Vavo, sahe vavo, Said Likadhi amwambia amba basi. Ndo ukamba wananyaho wadja ushitaki mbaba, urenge mali ya kana bao, udzama umdzihi bao, ubuzu urenge na shonsha kana bao, utadjiriha. Basi rengo leo pvani mahakama yasuhukumu ukamba shosha shiwashirumia kamwe, nde shaho. Sho shabaki ho, naka baki riali 10, naka riali 20, zo nde zaho, wandru onyesiya nozo. Ule, Djaudara awambia, akumwambia kadhi. Mba, kweli utsina mali be tsi mali mba yangu. Awambia mba, karisara rwa tsoko tsoko yontsi. Yeka yaho na tsi yaho, vavo zapara vavo, basi. Mapvani, nimba kamwe na zila kile za dukani. Ule kadhi, ule kadhi, ambwesha zo kamwe Djaudara, zila kile za dukani. Ba, basi à partir ya pvani, zila kile zini, zishikudungamana na wananyaho, rende rabuwe mali yabaki ho, liduka labaki ho, na mahale menguni, apvapvo dagoni, na liduka lelangi pvapvo dagoni. Risendra, rangale shenyo hubaki, na ka rishanyise, no wanyise sho wananyaho, warengele shaho, wande zaho. Shaho nde sho wala kamwe. Vavo, sahe. Kadhi ya, ngena ma gendarme ya, na mapolisi ya, na wantru wa, wadungamana na wananyahe wale waja, wabuwa liduka, watowa zi marchandises zile pia mwendze, waja zinyisa pvale mafungo mararu sahe. Wapva mafungo mararu yale. Fungo limoja, Djaudara kwentsi ngamba lifungo limoja nde arendano. Ndalahe apvo lolo ngapvo mbakie. Tsaye mojo nambilwa mba, baya mlongo waho. Shaho renga nde la kile ho baya milongo yaho ya dukani. Baya milongo yaho ya shamburu wakangi ya duka. Meku sina sina. Sho, urenge zila kile zaho nde zaho. Waja zidjiri halo, apvo shewa imali yantru ile. Wananyahe, wazipvashia imali ile, wapvashia gari hwi, wande zaho sima hoho, wandanyisia naye imali ile, na kadhi arenge yahe basi. Vavo, Djaudara aja kentsi. He pvani mbaje. Vavo libakia ladunga, nde meso kamwe kapvendze nde tsojo sika pvani mbane, wananyahe, warenge mali ile, wala wanyisia nayo, wala nayo, Djaudara abaki patupu. Vavo kujo tsojo djuwa zo zadunga umbele hoho, libakia la raru ladunga hoho, mba est-ce que ntrini nde tsojo kamwe kapvendze. Siku yangina. Allez, allez, allez. Allez, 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 allez. Domoni Inter, nde radio yatru. Allez,